Pini Jaipong Cooperative Lands Pen COVID-19 positive kelong pen home quarantine ki doa rara phan lapen Jaipong ahawararlo katiki katikok lapen kahong ru kahong rabarar arada tuma phan aki joy pen Jaipong lem satum sang keron pon Pini wo sig ni phaing koira hiniarni Langhin constituency kaparlo Jaipong Cooperative Lands at Chairman Thengkur Singh Terang Lapen Secretary Prohalat Tokbia Tumahin Pen Patirpi Ponsi Kedam Tangarni Akijoy Pen Sangkeron Pon Along COVID-19 positive kilong atum home quarantine kidonang ajo Pini Sang Lapen Inti Akijoy Pen Keron Pon Laan Chot Kalisi Jaipong Ahawar Arlo Katiki katikok lapen kahong ru kahong rap chodamun e choklemun e atuma phan sitami Jaipong lems atum pen inut abang thu along pen sanglin inkoi rapho lapen ingti highway keron asai kedeng pon labang so sang lapen ingti keron pon asai along kadukawi don plikep sose ahim to natuma phan ron pon lo pusi nilit tumal phan bertanang pale laso along Jaipong lems apare ma chairman long sing teron lapen aparim Chairman Kangbura Terang atum sitami bangso asailong cirap citutun pen misen pen pini sang lapen ingti rada phan keron pon asai pachun pon pemilo pusi nilitum karbi dili news asai hemalong gertanang pale Litum long la Jaipong lem sangkang 47 village do asong po ben litum chairman nang Japon pini litum la som program teng kedeng kondo litum yuthea tang jethang tum la corona abon na jo simana tum ke tikok tiki la card kawe tum ta do la tuma family tu pini keron pangcengam la sang ron tanggat kan la ke ala additional asang keron litum 14 pen se pangceng lo aso 14 pen pangceng kan pola jitu home quarantine do litum la so aso area lo home quarantine atumatan litum lem spend hoy ben din lalang tuman panong si din ko rakho laben di ibor litum bini agrovise cetak se litum along tin tikok tiki atumata ron